Assalawma áleykum, ATV telekanalınıń qádirli ıqlasbentleri. Siz benen efirde Agro bilim kórsetiwi. Kórsetiwimizdiń búgingi sanı arqalı Qaraqalpaqstan Respublikasındaǵı qusshılıq tarawınıń rawajlanıw barısı haqqında hám de sizdi qızıqtırǵan sorawlarǵa juwaplar alıwǵa háreket etemiz. Kórsetiwimizdiń búgingi sanınıń miymanı Qaraqalpaqstan awıl xojalıǵı hám agrotexnologiyalar institutınıń zooinjeneriya hám veterinariya kafedrasınıń 3-kurs tayanısh doktorantı Álimbaev Bawırjan aǵa boladı. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Xosh kelipsiz kórsetiwimizge. Minekey, kórsetiwimizdiń búgingi sanın baslar aldında sol házirgi kúnde Qaraqalpaqstan Respublikasında bul qusshılıq tarawı qay dárejede, sol haqqında sáwbetimizdi baslasaq. Raxmet. Qaraqalpaqstan Respublikasında qusshılıq tarawı, ulıwma respublikamız boyınsha xabarıńız bar, qusshılıq tarawı jeti ǵáziyneniń biri dep aytıladı. Xalqımız qusshılıq tarawın qollap-quwatlaw boyınsha húrmetli Prezidentimizdiń hám bir qansha qararları qabıl qılınǵan. Olardan atap aytatın bolsaq, 2018-jıl 13-noyabrdegi qusshılıq tarawın qollap-quwatlaw tuwrısındaǵı 4015-sanlı húrmetli Prezidentimiz qararları qabıl qılınǵan. Yaǵnıy bul qararda Prezidentimiz belgilep berdi, qusshılıqta eksport bap quslardı islep shıǵarıw hám de ahalini arzan hám sıpatlı máyek hám gósh ónimdarlıǵı boyınsha támiyinlew boyınsha bir qansha tapsırıqlar berip ótti. Jáne usını qosımsha qılıp aytıp ótetuǵın bolsaq, húrmetli Prezidentimizdiń 2021-jıl 14-iyundaǵı qusshılıq tarawın mámleket tárepinen qollap-quwatlaw tuwrısındaǵı 5146-sanlı qararı qabıl qılınıp, yaǵnıy bul qararda Prezidentimiz belgilep berdi, ozoqa bazasın mustahkamlash boyınsha hám bir qansha tapsırıqlar berip ótti. Xabarıńız bar, mustaqıllıq waqtına shekem qusshılıq tarawı, qusshılıq tiykarınan shetten keltirilgen bolsa, mustaqıllıqqa eriskennen keyin jurtımız isbilermenleri tárepinen qusshılıqtı rawajlandırıp, ózimizde ahalini tawıq krosslarınan támiyinlep hám de ahalini máyek hám gósh ónimdarlıǵı menen támiyinlep, usı waqıtqa shekem támiyinlep kelmekte. Raxmet juwabıńız ushın. Endi búgingi kúnde Qaraqalpaqstan, ulıwma Ózbekstan Respublikası aymaǵında dep alatuǵın bolsaq, respublikamızda qaysı tawıq porodaları búgingi kúnde baǵılmaqta? Porodalar bolǵanda bizlerdiń respublikamızda házir bul poroda ákelingen dúnyaǵa mashhur tawıq krosslarınan máyek jónelisindegi Lohmann Brown, Lohmann Brown Classic, Lohmann Elsel, Lohmann Sandy tawıq krossları alınıp, ákelinip, óziniń máyek hám gósh ónimdarlıǵı menen támiyinlep kelmekte ahalini. Raxmet juwabıńız ushın. Endi házir siz joqarıda aytıp óttińiz, tawıq krossları dep. Tawıq krossları degenimizdiń ózin de túsindirip berseńiz, mısalı, xalqımızǵa qızıq bolıwı múmkin. Bul terminniń jay xalqımız tilindegi túsinigi qay dárejede boladı? Raxmet. Kross degenimiz ózi, jańa aldımız aytıp ótkenimizdey, kross degenimiz dúnyaǵa mashhur Nyu Gempshir hám Plimutrik degen zatlar bar, porodalar. Solardı birew máyek hám gósh jónelisindegi tawıqlar bular. Bulardı shatıstırıw nátiyjesinde payda bolǵan tawıqqa kross delinedi. Yaǵnıy bular gibrid hám máyek hám gósh jónelisindegi tawıqlar bular. Demek, bir tawıqtıń ózinde hám gósh ónimdarlıǵı jaqsı, hám máyek ónimdarlıǵı. Bular, endi qosımsha qılıp aytıp ótetuǵın bolsaq, bular 80 háptege shekem máyek ónimdarlıǵı beredi, yaǵnıy máyek ónimdarı beredi, 80 hápteden keyin bulardı soyımǵa usınıs etiledi, gósh ónimdarlıǵıǵa. Demek, azıq sıpatında ózinde paydalanıw múmkinshiligi. Bir máyeginiń, qosımsha qılıp aytatın bolsaq, bir máyeginiń, bul tawıq krosslarınıń, yaǵnıy aytatın bolsaq, bir máyeginiń salmaǵı 64-67 grammǵa deyin basadı. Raxmet juwabıńız ushın. Bul siz atap ótken tawıq porodaları, yaǵnıy bul porodalardıń jergilikli tawıqlarǵa qaraǵanda abzallıq tárepleri, mısalı, sol jergilikli ózimizdegi bar bolǵan porodalar yamasa sol xojalıqlardaǵı xalqımız qolında bar bolǵan tawıqlardan abzallıq tárepleriniń haqqında aytıp ótseńiz. Abzallıq, raxmet. Abzallıq tárepleri bular máyek ónimdarlıǵı boyınsha jergilikli tawıqlardan joqarı dárejede ónim alınadı, hám bular kletochnıy batareykada saqlanadı. Kletochnıy batareykada saqlanǵanda bir tawıq bir jılda, Lohmann Brown Classicti aytatın bolsaq, 320 dana máyek beretin bolsa, Lohmann Sandy tawıqları 330 dana máyek beredi kletochnıy batareykada. Hám bular jerge qaraǵanda sol kletochnıy batareykada saqlansa, usı dárejede máyek beredi. Hám jerde, sebebi abzallıq tárepi bul dárejede máyek, xalqımız aytıwı múmkin, bul dárejede máyek beriwi qalay boldı dep, sebebi kletochnıy batareykada saqlanǵan waqıtta bular energiya sarıplamaydı. Bir jerde turıp tek óziniń azıǵın hazm etip, sol dárejede máyek beriw imkaniyatı bar. Raxmet juwabıńız ushın. Bul házir siz aytıp óttińiz, sol kletochnıy batareyada saqlanıw. Bul jerge saqlanǵannan kletochnıy batareyada saqlanıwdıń abzallıǵına da toqtap ótseńiz. Mısalı, 1 metr kvadrat jerge qansha tawıq jayǵastırıwǵa boladı? Kletochnıy batareykada 1 metr kvadrat jerge saqlansa, 48 basqa shekem tawıq krossları saqlansa boladı kletochnıy batareykada. Raxmet juwabıńız ushın. Bul endi joqarıda siz atap ótken porodalar, yaǵnıy bul porodalardıń sol máyekten shıqqan dáwirinen baslap, yaǵnıy jınıslıq jetilisiw yamasa ónim, sol máyek tuwıp baslaw waqtı desek te boladı. Bul waqıt aralıǵı qansha hám de sol máyek ónimdarlıǵı neshe kúndi quraydı? Raxmet. Máyekten shıǵıp, jınısıy jetilisiwi 120-130 kúnnen baslap jınısıy jetilisip, sol kúnnen baslap bular máyek berip baslaydı. 120-130 kúnnen baslap 80 háptege shekem. 80 hápte dawamında máyek penen támiyinley aladı. 80 hápteden keyin góshke usınıs etiledi. Usınıs etiledi. Al endi usı jerde jáne bir qızıq soraw, sol xalqımız házirgi kúnde sol brayler tawıqların alıp keliwdi yamasa bulardı saqlawdı kóp usınıs etilip atırıptı hám saqlap atırıptı. Al bular, biz endi ilimiy tiykardan sol biliwimizge tayanǵan halda, olar da sol 2-3 aylıǵınan soyıwǵa usınıs etiledi. Al biraq úy xojalıqlarında kórip atırmız, 1 jıl, 2 jıl dawamında da saqlap atqanları bar. Bul haqqında da túsinik berip ótseńiz. Bulardıń ónimdarlıǵı jıl asqan sayın asa ma yamasa sol eń dáslepki 3 aylıqtaǵı salmaǵın saqlap tura ma? Sol haqqında keńlew túsinik berip ótseńiz. Broyler tawıqları ózi, broyler gósh jónelisinde tawıqlar bolıp esaplanadı, bunı xalqımız biledi. Bul tiykarınan 40 kúnniń ishinde soyılıp, góshke tapsırılıw kerek bul. Tiykarınan, sebebi odan asıp ketse, broyler tawıqlar óziniń góshlik sıpatın joǵaltadı. Raxmet juwabıńız ushın. Endi joqarıda siz aytıp ótkensiz, tawıq porodaları sol azıqqa bolǵan talabı. Bulardıń jergilikli azıq penen azıqlandırsaq bola ma yamasa olarǵa qosımsha vitaminler, sol basqa da qımbat bahalı azıq koncentraciyalarınan alıp kelip beriwimiz talap ete ma? Sol haqqında toqtap ótseńiz. Raxmet. Jergilikli azıqlardan, dánli azıqlardan paydalansa boladı. Bulardan atap ótetin bolsaq, mákke, biyday, kepek, júweri hám haywanat áleminen alınatın azıqlardan, mısalı, gósh, súyek unı, balıq unı hám kalciy, trikalciy fosfat ónimlerin aralastırǵan halda racion islep, ózimizdiń jergilikli azıqtan berse boladı. Demek, olar ushın arnayı sol azıq aldırıwımız shárt emes. Shárt emes. Raxmet juwabıńız ushın. Endi mine, búgingi kúnde bul kafedrańızda, yaǵnıy zooinjeneriya hám veterinariya kafedrasında oqıp tálim alıp atırǵan qánigeler haqqında hám de bulardıń sol xalqımızdı sol bul taraw boyınsha bilim dárejesin asırıw maqsetinde tayarlap atırǵan qánigelerińizdiń sanı hám olardıń jónelisleri haqqında aytıp ótseńiz. Raxmet. Biziń zooinjeneriya fakulteti, zooinjeneriya hám veterinariya kafedrasında házirgi waqıtta bakalavr jónelisi boyınsha zooinjeneriya, jılqıshılıq hám túyeshilik tálim baǵdarı, zooinjeneriya, qarakólshilik tálim baǵdarı hám de veterinariya boyınsha iri shaqlı qaramallar kesellikleri boyınsha studentlerimiz, 200 den aslam studentlerimiz oqıp bilim almaqta. Bunı qosımsha qılıp aytatın bolsaq, budan tısqarı magistratura boyınsha házirgi waqıtta qusshılıq hám násilshilik isler boyınsha magistrlarımız oqıp bilim almaqta. Odan tısqarı ózimizdiń mına zooinjeneriya hám veterinariya kafedrasında tayanısh doktorantlar bar bolıp, olar hár qıylı óziniń ilimiy jumısları boyınsha jumıslar alıp barıp atır. Kórsetiwimizdiń búgingi sanı ushın ózińizdiń qımbatlı waqtıńızdı ajıratıp kelgenińiz ushın sizge de raxmet. Hám de ózińizdiń sol xalqımızǵa degen usınıs hám pikirlerińiz bolsa, marhamat, jollasańız boladı. Raxmet sizge de, sol qımbatlı waqtıńızdı ajıratıp kelgenińiz ushın. Kórsetiw ushın raxmet. Usı Agrobilim kórsetiwi kórsetiw arqalı usı bizge uqsaǵan ilimiy jumıs penen shuǵıllanıp atırǵan doktorantlar, magistrlar, xalıqtıń arasına kirip, usı ózimizdiń usı alǵan bilimlerimizdi xalıq penen birgelikte kórip, sol qusshılıq boyınsha usınıslarımızdı berip ótiwge biz tayarmız. Kórsetiw ushın raxmet. Raxmet sizge de. Minekey, usınıń menen kórsetiwimiz ushın ajıratılǵan waqıt ta óz juwmaǵına jetip qaldı. Kórsetiwimizdiń búgingi sanı arqalı ózińizdi qızıqtırǵan sorawlarǵa juwaplar ala alǵan bolsańız, biz bunnan júdá quwanıshlımız. Eger de sizdi oylandırıp atırǵan awıl xojalıǵına tiyisli bolǵan qanday da bir soraw yamasa mashqalalar bar bolatuǵın bolsa, biziń social tarmaqlardaǵı Telegram mánzillerimizge jollasańız boladı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet.